Kua tuku tono te māngai mō te Rōpū Torangapū Māori i Te Tai Tokerau a Te Waihoroi Shortland ki ngā pirihimana. Hei tāna kei te tūkinohia āna pānui whakatairanga e ngā kaitautoko i te rōpū Mana. Nā, kei tōku taha ia i tēnei wā nei, tēnā koe Te Waihoroi. Tēnā koe Manahau. Nō hea tēnei whakapae nā ngā apataki a Hone Harawira āu pānui whakatairanga i tūkino? Ā, hoi anō, kua rongo ā-taringahia e E tīwaha ana ētahi o ana, o ngā mea taitamariki ake o roto i tana rōpū i te Paraire tata nei i a mātou i tēnei whare, kei te kī mai koirā tā rātou mahi, he rapu utu, he rapu, he whakatū mana, he ai rā ki a rātou. Ko ngā mahi ēnei a te kūare, a te, a te tutū, a te, a te heahea. Nō reira, ehara i te mea e haere ana au ki ngā, ki ngā pirihimana ki te rapu utu, Ā, mō ēnei mahi e kitea e rātou ngā tāngata rā rātou. Engari, me whāki rawa hoki, nā te mea kei tūpono a te rā o te pōti, ā, ētahi hoki kua, kua tangohia te katoa, te pikitia, ngā poupou, ngā hātu. Ko te mataku kē, a te rā o te pōti, kei hoki mai ngā mea, ngā taonga rā, ka whakatūtūhia hei, hei, hei raupatu i a koe. Koirā kē te take i haere ki te pirihimana. E, e nui ngā mahi a ngā pirihimana, kaua e haere ki te rapurapu nā wai, nā wai ēnei mahi pōheahea. Mm. Nō reira, kāre e taea e ngā pirihimana te aha? E kore e taea e rātou te aha. I taku mahara, e nui atu ngā raru o te motu i, i ēnei. Pai kē atu i ēnei te titiro tonu ki ngā kaupapa kei mua i a mātou. Tēnei take e pā ana ki āu pānui whakatairanga, Te āhua o te taukaikai atu ki a Hone Harawira i runga i te taukumekume i Marae Investigates i te Rātapu, he tohu katoa rānei ēnei o te pakanga nui ka tū i roto i te whā wiki e tū mai nei? Ā, ehara e tika, kāore i te tika kia puta hei, hei take mō, mō, mō te, mō te turaki i ngā poupou nei. Engari, āe, he tohu, ā, he pēnei rawa te, ā, te kaha o, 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 te, o te tautohe mō tēnei, mō tēnei tūru. Ā, mātou katoa, ā, kāhore he wāhi me waiho ki muri. Ā, ina kitea he hapa i roto i te tangata, tōia kia kitea i te iwi, i ngā rūkahu, i ngā hātu e pā ana ki te tangata, e whai, whai whakaaro rātou ki te pīkau i ō rātou wawata. Ina tīmata te tangata, kāore te, kāore māku e kī he tangata teka a Hone, engari ko rāua me te pono, Kua āhua tauhou mō te noho tahi. Āe. Ā, kua whai kaha rānei koe i ngā tataurangi i puta ake i a mātou i te karere inanahi? Ngā tataurangi e kī ana, kua piki te tautoko ki a koe i te 8 ōrau ki te 20 ōrau. Ā, he tohu ēnā kua huri te tai, kua tīmata te hokihoki mai, ā, o ngā tāngata ki te titiro ināianei he pēhea te āhua o te tangata, ā, a te Pāti Māori i tēnei wā, E taea rānei e tātou te whakamau ō tātou whakapono ki a ia? Koirā te tohu a ngā, a ngā tatau nei. Ā, kei te whakapae tonu au, kahore anō i tino puta te, te, te nui i ngaro i roto i ērā kōwhiringa whāiti o, o mua tata ake nei. Tētahi, ā, 5,500 Kīhai i puta. I tautoko i a Hone i tērā o ngā pōti, kahore i puta i ēnei o ngā, o ngā pōti whāiti. Tēnā pea a tēnei, a tēnei pōtinga, kua hoki mai anō, ā, ki ro, i ro, i roto i tā rātou tautoko i te Pāti Māori. Kīhai hoki i haere i hoki ki a Reipa. Koirā ngā tohu. Ā, ka tiro au ki ngā, ki ngā tatauranga, ā, kei te tango pōti au i a rāua tahi. Ā, he ono mai a, ono paihēneti mai a Hone, he ono paihēneti. Koirā, koirā hoki te mataku o ētahi, kei wāhi rua i a koe te pōti. Ā, ki te wāhi rua ka hinga ai ko Hone, kahore wōku nei raruraru ki tērā, koirā te tikanga o te mea nei. Ki te wāhi rua ka puta ai ko tōku ihu ki mua, ā, koirā te, koirā te whai, ā, kahore i tua atu. He aha te tangata e pōti ai ki a koe? Nā te mea he, he tangata au, he nui taku whakapono ki ngā mea e oti i a au. He nui te mōhio o te iwi ki tōku kaimanawa ki ngā take e hāngai ana ki te ao Māori. He tangata au i tupu ake i roto i ngā mahi hāpori i te tīmatatanga o te ao. Kāore au te kaiwhakaari i tōku ao katoa. Engari, he wā anō i roto i aku taima tamarikitanga Ā, he, he, he pononga au nā te iwi, he, he kaimahi au nā te Tari Māori i mua, kua kite kē au i te takahi i ngā tiriti, kua kite kē au i ngā hēmanawatanga o ngā whānau. Te āhua nei kei te whakarongo ētahi ki ēnā kōrero āu i te mea kua tahuri ētahi ki te pōti, ki te tautoko i a koe, koirā hoki te ia o ā mātou tatauranga ēnei. Te Waihoroi, ngā mihi nui ki a koe, kua rangatira katoa mātou i a koe i tēnei rā. Kia ora rā. Tēnā rawa atu anō koe, Manahau.